So, yaruibing, Belawui nao hi thāda rai kho, Belala nao pharālaga. Cha. Awui naobing chila yanglu. Yaruibing, aja hili i active sā khavāt haira. Iwui phasāli kakhanang kazā kha leikahaina. Iwui vak pa hi kha kazālaga i hi sānghaira. Kachāng akha da kairo hi. Chieina thālala ina ajava video hi semlāk haora da, hi painkiller la shaikhuilaga hithāda video hi namda khaleina. Chieina azakli yanglaga thāda kateokha active kasāva thāda masānala theilapai kha yaruinala thāda phaptāmira da shitsanga. Aja hi ina thāda video hi Mother's Day zimikshona, chieina khipāli namsikla da machukmachuklaga ina nam, thāda leishimeithui chi ishāvali video hi namhaoga. Ishāva hi ara video hili munmeida theihaora, a hi zingkum 10 lānghaira, ana arthritis kazālaga okthuida khalei pamda khalei, haophok tharliva mayangrarmana, awui kazāt kazāda khalei chi. Kha thāda Varivarana lumashanmida ara phāsang mamānlaga arui mei zatlaga, active sālāk eina mazatpai sālala shimli pamlaga naongarābing vang kachungkha ngachonmida khaleina. Chieina kakazāwui mirin hi ithumna marakhaliva thāda kathāda chithāli aman namzat khalei angdala phaningsālapai kha ringkaphā mangli namzatlaga thāda kakhanang kakazāwui mirinla thāda manampaimala kaji question sāna. So like ishāvawui kakhanang kakazāwui mirin chieina mi akhana khanang kazāda khalei chi thāda athum thāda khararchanna connection leisākha da ina video hi khanamna. Chieina yarui katongana iwui video hi haophok eina kakup vāshungda yangmilāklu kaji hi kapona. So let's go. Yarui saikora, ishāvali rāsamphanghaira, hi ishāvana, ana introduce sāmihaora. Ishāvali ringphāya, chieina ini khanila chida salam sākhuisina. Happy Mother's Day. Ningshihaira. Ishāvali ajava gift la mamira thāda interview eina khuikahaina. Eina thāda gift la, thāda alila khani thumda khuirāmi yang, ajakumla. Kachonla thum samphanghaira. Chu, machu shokhaira ishāvala, aja Mother's Day li. Chieina ringphāya, ini khaniwui thāda khararchan pa hi ara mathang mathang sāvāpai sāhaosa. Nana rimeithuida nawui, thāda navāna hāngmihaolu chon nawui aming kala nawui chinaongarā shimkhurla. Nawui naongarā, sorry. Ili Phungamla hoya, i nao tharuk leiya, tharuk mangna. I Chirarakhongnaona. Chirarakhongnao yang. Laga avāwui amingla kha hāngmihaolu. Katong mang rāsālala. Ishi avāvali Rairengam hoya. Ishāva hi nganuida leilaga thāda ngalāla mathālāk sāya, ithumvana rāshi makhuirarthu jina. Kha thālala, ara rar mamān chieina, tika kazāla rāzang chieina ala, ithumna thuitheiliva, lui ot sālaga kanglaga zikliknao eina leisai. Thālala, Varivarana lumashanmida aja rāshungda, phasāla, khamathāla lumashanmi mamāna, phāsang mamānda lei, kala ringphālāk eina hithāda okthuiungda khalei chiwui vang Varivarala ningshi changkhat. Nana ara, ina ngahānda khalei, teoteoda, shumei, shumei na kathāda, ngahānkāmilu. Nawui favorite YouTuber. Nawui YouTuber kha hāngmila. Iva YouTube kachungkha yanga, ringkaphāla, thāda ringshilāk eina, chotlāk eina, kasābingla yanga, laga laa kasā kathā, lecture kathāla tarākha yanga kha, hi chang chiva, thāda mahāngnarmara chungkha yanga. Kha ina yanglaga thāda chotlāk kahaili, matailāk eina iva yanga. Chotlāk eina okthuilaga, akatang eina, ta akhamava kathā raihaira chang da chi, mathang mathang, thang kachida, upload sākahai chi ina yangngaida thāda china, matailāk eina yanga iva. Da YouTuber wui aming matheisālala, da, ungkatā chi yang chili yang. Laga shimli pamhaida, da, awui vang, ithumna khayangli langmeida, ana tarākha thei jina khararchan hi. Ali da ngathingkha ithumna, awui eina kathei tarā samphanga. Kha aruinava thāda hili kazālaga, hili pamda khalei hi, shimli pam, khi mamei sālaga pam, chila teokha hāngmila. Iva kazāhaida, ina ot masākhararwui vang eina, ina thāda pamshonshonlaga, ining thāda chutruklaga pamki kajili da iwui shimkhur naongarābingna ili dukan nao akha sāmiya, ina chili pamlaga, customer ngarābingli thāda samphanglaga ining ringphāya, kala naoshinaobing, Thāda arui ina shokrak ni ja, hipāli kha matheisāmara kha naoshinaobinglila samphangserda, ina ashinaona hi hoi kaji chi ila aruila thāda machukkhuiser ngasaka. Kala ina makazāranglakha ila lui ot kathā shim ot naongarā, naokhavai chotlāk eina ot sāya, zākhavaiwui vang, shimkhurwui vang, kha tarākha ot sādala matairarmana, tarākhala mataimana, kha aruiva ina kazāhaida i shimkhurwuila mavāsangrarmana, kha thālala Varewui lumashan khami chi masuitā ngasakmana, aruila shimkhurwui vang zākhavai mangkhavai zālāk eina Varena ngaranmiya, chieina Varelila ningshiya da hāngngaiya. Kahāng thāda ishāvā, nganingkālaga zākapaila maleimana, i marakhali khamsui shimlaga nganingkāya chotlāk eina, kha kahāng thāda dukan kasā hi, ana thāda zālung zāvā majilala, kharābing katonga thāda awui chi ot chi thāda kachānda rāngarānkhui jina. So thāda ana thāda katonga ngarānkhami pa maningmana kha thāda awui kazāt, kazāda khalei chi phaptāhaoda, mibingna thāda ot pa chi thāda rākhui, rākhui, ya, thāda sāda khaleina, thāda ramnaobing katonga phaptākhamina. Okay, thākha ara, nana gift samkaphangwui ngachaili, thāda mirinli, nali thāda gift khami kathā vāngvāt lei ya? Lei. Thāda gift kathā khami hi, nali, thāda nana mamalai kaji, thāda nawui vang, thāda phāmeithui kaji gift samkaphang ngachaili khi akha hāngmikhala? Lei, arui haophokila hānghaira, ina phaninga gift kaji hiya, khuingaina haida, kala maleimada, khamila maningmana kha, leikashiwui azakna da phaninga, chieina, zingkum hilila 2024 hilila, ilila, leishimida, gift kachungkhala samphangngasakhaira, chiwui vangla ningshiya, kala ina gift khami hili hithāda phaninga, ayur khani sāda ina phaningkhuiya. Rimeithuida, thāda ili shimkhurwui mina leishilāk eina kala ngasotnaobingna, mibingna ili leishilāk eina ngahānkhami chi achak eina makatheiya gift na da ina phaninga. Kala langmeida achak eina katheiya gift chikha, 2021 kum, iwui naongarābingna, matailāk eina Rinsona, ishi Paisovana, amei ngarā, John ngarāli, ana phone sākhuilaga, ishāvā shimli pamsonhaida ali phone akha darkar sāya, chieina ali surprise sāsai da, ana phone sākhuilaga ili, Imphal wui eina athumna lokhuilaga surprise sāda khuikāra sāya. Chieina ina chi shichinlaga, ina mavākhararlila, kala ina samphangkhangai ngai katongali ina phone la sākhuipaiya. Langmeida YouTube einala, video call einala, leikashiya ngasotnaobing shimkhurlila ringphālāk eina khararchan sākhuila samphanga. Kala langmeida okathuiwui meeting kahak hak sālala, iva mavārarmana, kha thālala, ila vākachang thāda phone wui through eina, ina lecture khamathā thā, tui khamathā thāla nganākakhui kala mik einala yangkakhuila samphanga. Langmeida, laa nilala, kala lecture khamathā thā nilala, tarākha khanganā samphanga, YouTube einala, okathui kashok kazang saikora chi yangkakhui samphanga. Chieina ina phaninga, hi ina iwui vang ringphāmeithui kaji kala kannāmeithui kaji akhana da ina sānkhuiya. Arui kahāng thāda, nana chārala tāda lei, hāng chi lam chi phaningungda lei. Ya Mother's Day chi sholi mai de. Mother's Day din. Abu, Happy Mother's Day. Phaira, ani phaiminda. Ting, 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 ting. Don't know. Ooh. Phaira, phaira. Mani. Bas, manna ni ko. Ye jikri ne. Kasa dang ni da. Wa ni ka brain da. Hey, ti ni ka tao tao ni chukuro. Manna ko. Yam phazabane. Manna re. Ngana jus. Ti, thao men dang ya, le si ni ta sapai. Yang tu, yang tu, tu ko woi. Matik ta, matik. Ti si ni ta sapai. phāhaira jo, gift ni kanālāk eina shichinpi kahai chi. Okay, thākha, na arui shim kapan hi khi kumli shimpan to? I zingkum 21li shimpanna. Oh, chi nganui yang. Kha, thāda nganui sālala, arui naongarā eina kha nganuilāk chimni yang. Arui sārai. Thākha, shim kapan hi nawui vangva kathā to jiakha, nana thāda avāvali kharā, hithāda okthuida mirin shimpan hi nawui vangva thāda, kathāda hāngngai to? Oh, Varena lumashanmida ili phāmeithui kaji iwui vang, i gahara ngarānmiya. Ina, ana ili rarmeiya, chieina ana ili lumlāk eina, mathālāk eina care khuimiya. Ina kazāhailala ana mathālāk eina sheba sāmiya. Kala iwui vang, kala ina sāki kaji, ali sheba sāmiki kaji mahutli ana iwui vang sāmiya. Kala naongarābing saikorawui vang ana awui yang pangshapla mashivamla katonga phuishoklaga ana shimkhurwui vang ngathummiya. Ina, ana sāda khalei chi yanglaga ina makhanglarda imikli chara tāya, kha ana hānga. Ana, na makhaleili, na kānthuihaoni je, ina hithāda masāngaimara, na leilaga ina hithāda sākhami hina sāngaimeiya iva da ana ngahānkāya. Kala ina phaninga, gaharnao kachungkhava awui thāda masārarmara, maphungrarmara. Kala ikhanā einala, iwui ngasotnao einala sāya kajiva, gaharnao kaikhana. Hithāda apreiva seisu kahaili, ngasopamki kajili, thikahai eina phāmeiya da, dala sāya, kha ava chithāda masāmana ili, mathālāk eina sāmiya da, alila ningkashila mingaiya, Varelila ningkashila mida leiya. Kala langmeida, ishāva, iwui leikashi ishāva, arui 2024 Mother's Day lila, Varena lumashanmida okthui ngasakda leiya. Chieina ishāvana inaongarābinglila atam kachida hānga. Nasāvāli ningshi kachangkhat kho, ana nasāva kazālala hiyākha leishida, lumda nganaokhami, sākhami hi theilaga ningshi kachangkhatta da ishāvana hāngchinga. Langmeida iwui naongarābingnala ili leishilāk eina sāmiya, ngachonmiya, kala iwui, ina kazā kahaiwui manga eina athumla Varelila nganaikhameila samphang ngasaka. Kala langmeida, ara i rihāla samphanghaira. Chieina athum saikorana ili leishilāk eina ngahānmi kala sheba sāmi, hithāda ishi shimkhur arui changva Varena lumashanmida, ringphālāk eina okthuida leiya da hāngngaiya. Kang thāda, avāna thāda kachungkha thāda nali ngachonkhami, shimkhur vang khāngkhuikhami. Avawui role la katonga, ana thāda, nana masākapai chi thāda makaham luno, shim ot kasā thāda avawui role la kachungkha ana khuimilākda khaleina. Chivang avālila thāda kachungkha ningshi. Okay. Thāda ara, ina katei ngahānhaoga, thākha nawui chi kakazā hila khi kumli kazā phok to, laga nana kazāda khalei kazāt hi khikhala chila teokha hāngmikila, yarali. I 2008 li, 8 wui July wui eina kazā phoka, i arthritis na. Maphaningsālākla thāda mangathupaila arthritis rākazā kahaina. Okay. Thākha, nana makazāranglaga, as i thāda ina hi sākhui sāngai chang da thāda marakhali phaninglaga kahaoda mangva do? Ngavaiya, ina ngazanlāk sādala Varena okthui ngasakwui manga eina, ila ngasotnaowui lunglila zanga, kala women wuilila, shanaorongwui kala khangatei society lila zanglaga, otram khangathalila ngazanlāk sādala ila zanga. Kha hunkhali, hithāda kazā kahaiwui vang ina mavāzangluirarmana. Chieina ina phaninglaga thāda, ina sāpaida leilaga, mathālāk eina sāsāni kaja chongda ina kahaowa. Kala langmeida ina Bible kapā tharanli, thāda mikumo mirin hiya rākapemli thakmeiya kaji Bible chi pālaga ina, da ina pangda leilagava, ina ngathupaida leilagava, da Bible nala hiyākha sorda tangda ina phaningsāya, ina chithāda phaninga. Kha ara rāmamān chieina hunkhali thāda, iwui ngathuk kapai chila hunkhali kala, zingkum hila hunkhali rarkahai atam rākahai chieina, yo da, mashungnaiya, mikumowui mirin hi hunkhali kānthuilāk haowa chong da ina phaninglaga, ya, sāpaida leilakha, mathāda sāsāning chi chong da, thāda otram khangathanli leila, mathāmeidala sāsāning chi chong da ina thāda phaninga, regret sāya. Thākha, nawui kakazā hi, nathum ara da mung thupaila zingkum 10 lānghaira. Laga hithāda mang kathāliva, nava kathā to manglila mazatkapai eina da zatka, kakazā mirin chi kathā khala chi theingai chi. Mangliva yongka. Kathāda mang thāliva? Mangliva khikha mathāmana. Marakhali thāda mang kathupaila leisā kathāda ngavai kha thāda kathupailāk einala zatda ya mangli ya. Thāda thuikhum tukliva, thāda kathā thāda ngachang changka, kakahao chi malei to, i mang thupaila, mang thupaida leimana yang da thuikhum tuk chi thāda, ningli khi zangda. Chikathāla chiyākhala maleimana ara. Oh, okay. Da ara kharewui atamwui kachot chila ina teokha thāda machuk ungsāngai jina. Chikha ithum shimkhurla katonga thāda khanangngai nawui kachot chi, mi kachungkhanala phaning thāda sāngdala maringlu hi sāiwui a hi da phaningla leipapam. Laga chotnaida ngasheilaga nganingla manganingkāwui pai petli thāda pamlaga chotnaida khāngkapam. Ari shaikapai pai shailaga, ari mashaikha makhāngkharar atamla tarākha lei ya. Thāda chiyākha chotda phungda khalei atam chili, thāda nava Varivarali thāda complain masāngai to. Chikha mi hi, ithum hi chotnaiakha, kakhanang chot kharā atam chitharan, as, thāda hi Varivara khangarān leisālākrala kaji hi, thāda question kasā atam mavāt lei ya. Thāda chikathāva malei to nawuili. Ridava, kazāda thāliva, chithāda, da iwui moreiva zangda phaninglaga Varivaralila complain sāngaila leiya. Kha naodava complain masāmana. Ina khanang kazā sālala, ili Varena mahermihaimana, ili lumashanmi ching kaji ilila machukkhui ngasaka. Ina Bible, Psalm number 139 chili, chi iwui vang pāngailāk kahai Bible akha ngasāya. Chili Varena ithumli yangkhami kala mathālāk eina yangkhamiwui khila zanga, chieina ana theiserra ithum iwui mirin katonga kashi kaphā kala ana ithumli yangkhamiwui Bible na, chieina ina chi pālaga, thāda ina khananghaida ina complain sāngailala, kachingkhalala ava chili lei, ngavei khulli vālala a chili lei. Chieina ithumna rewui eina karikha yamvākhavai apong maleimana. Ana ithumli yangmishonna, nganaomishonna, iwui mirin ana theiya. Ana saikora ina nganinglala pamlala ana theiya, theiserra kaji chi pālaga ina ali complain la masāmana, ara ana ili kazālala ana lumashanmilāka kaji hi ili machutkhui ngasaka. Laga thāda arui thāda chotlāk eina leida khalei cham chi nana seihā kathāda sā, kathāda nganingkhui, nali khina ninghak ngasak, kala arui kathāda zatda leikhala chila teokha hāngmila. Ina YouTube li lecture, preacher bingna lecture kasā chi nganaiya. Laga preacher akhana hithāda hānga, mikumo hiya ringkaphā atamli Vareli phākakhui hiliya, kathang kakhanang kakazā tharan phākakhuina chungmeiya da ina chithāda akha singanākhuiya. Chieina iwui vang chi mashunglāka da ina phaninga. Ina khanang kazā haoda, ina Vareli seihā sāi, iwui sākathei na tangda thāda seihā sāthai. Ina wukhananghaida da iwui morei hiva zangda Vareli iwui moreila hāngphatda phālaga thāda ning ngatei kaji thai. Ina thāda ning wukhanangnahaida mapivārarla kapi atamla ngavaiya. Ina akhasi kazāda thālaga ina chotnahaida mapivārarmada kajiva ning chothaida mapivārarmada miklaklaga pamthailaga hunnakha pivāhaowa. Chili iwui ngaremli Jishuna da pamsai. Chieina ina ringphānahaida ili ngachonmikhavai pora da ina sāi kha a hunkhali shimānhairasai. Kha awui otram khangathabingna da chili mi zatsersai, chieina ina vālaga, ya, ili khalu mashanmilu, ili khalu mashanlāklu da ina yang eina apoi. Chieina ana, na huihaira da hānga, laga, ta hunkha ngaraisālu jilaga, hunkhawui thili, iwui pāng khani hi atungchongwui eina ungshunglaga, nawui ningkachāng athishurda, nawui morei pheomihaira da ili rāhāngmirāsaiya. Chieina thāda ina thuimathuklaga, ya, da himang hiva chang, da thāda chakkashi amangva maningmada leira da ina thāda iwui ningli ringphāya. Laga ina kachānada leihaoda, ishi avāva inina, iramwui missionary bingli seihā sālungsei da hohaisai, chieina akhama kathā chi, athumna rārāsai, laga ishi shimli seihā rāsārumma, ina mahāngchok rāngsai inina kha, rākhareo laga, athumna hithāda rāphongmiya. He preiva, nawui seihā kasā ngahānkāmihaira, nawui morei pheomihaira, kha, nawui cross, Jishumangna cross phunglala da, kachi chi sālaga, laa chi sālaga phunglu da ili rāhāngmiya. Chiwui eina thuida, ina phaninga, ya, iva, ina seihāla sāngakān kahai thai, ina kachungkhala seihā sāi kha, ina seihā kasā chi aremali sākazat thai chang da ina mangahānkāmiranglaga ina chithāda phaningsai kha, chithangwui eina thāda iwui mang eina rāhāngkhami mang chi thāda ngaraichāda rāhāngkhami chi eina ina iwui ningli thāda, ya, da i kathā khangazannana seihā sāla Varena sāmilāk kaji chang da iwui ningli kachungkha machuklaga ina ringkaphāwui chārala tāya kala iwui chotlāk kahai kakhanang saikora chila chithangwui eina thāda phungkashap chi pangshap chila samphanghaowa. Da ara i, Varena lumsanmida, raila raisang mamānna, i ngaveksang mamānhaira, khangachāwui maungshungranga kha thāla, vānla vānsangmeikha haira kajila hānghaiya, kala, thāda Varena lumashankhami chi ina, ajawuili ina Imphalli doctor wuili, treatment vāya. Laga i hi kasāngkha zingkum 10 rāngla mangathāla, thāda ot masāla pamkahaina, ina phaninglaga iya BP la thāda maraira sāmarao ji, kazātla maraira sāmarao ji, kha BP la normal eina leishonsai haowa, laga diabetes kathāla maleisāmana, chieina kazāt sakshilāk kahaila maleisāmana, chieina ya, da ina hiyākha ngazanda pamlala Varena ili hiyākha lumashanmi kaji chang da, Vareli kachungkha ningshiya kaji hi, nathum saikoralila hāngngaiya, Vareli ningshi kachangkhat ko. Arui, nana kachot atam chili, avana chotlāk eina khānglaga marakhaliva seihā sāsa ithum, nana maram pongai polu kaji atam chitharan, thāda ina phaningungli. Ya, seihāla pongkān kahai thai, khi maram posi khala, ya riva maramla matheithura nathumna, da nathum, thāda ningtheng kahai chili, ningwui kazātla kazā chi atamla leilāk yang. Laga chili ning chaka kazot thāda thuklāk eina da ningtheng kahai atam chili, nana ning rāngachei chili, thāda nana hāngngai thāda Jishuli da nana mangli rāsamphanglaga, iwui kazāt hi raimilu da, ara iwui kazāt raikhavai mang polaga da marakhaliva ithum hi cross hi kachāna phungkhavai phung pangshap khavai mapokakhui atamla leilāk ji, thāda chithāda leilāk ji chānna da phaningkhui chili yang. Kajiva marakhali ara nana ngalāngda chili chiwui maraimada chiwui kakhanang mangli da chotlaga, nana arui phungda khalei pangshap pa chi mapothuda maphungharar chili. Chithāi. Chieina arui thāda ithum cross phungda khaleibing saikorala da mai khipāna kakhanang chi phungngaira, kha thālala marakhali Varivarana phākhavai lei jiakha, ithumna chili maphaningvārarsai jilala, ya da phungshap pangshap chi kapo chi darkar sāi ji. Nawui einala ina kashānkhui ji yang. Da yangngaina, arui rāshungda nana hiyākha thāda phungtheilāk eina phung, thāda pangshap chi Varivarana ngarumsangmida phungda khalei chiwui vang, aruila Varivarana ngarumsangmida da shānkhui shimkhurli. Ara thāda nana ringda khaleiwui purpose pai hi. Thāda mangathāpaila pamsai jilala, nana okthuida khaleiwui purpose hi khina da hāngra dona ba. Ina kazāhaida ning teolāk einala phaningsai. Ina miwui otram khangathālila mavāzangrarmana, church wui society wui ot sālala, iva khamasaina, iva thāda okathuili okthuiva, morei pheikhavai mang okthui thai chang da inala ina ningteolāk einala kachungkhala phaninga. Akhasi, TBCA wui exam, Sunday school exam kasāli, preinao group wui eina ilila zanglu da ina ilila Bible chi rāmida ina pākhui samphanga. Chili, thāda mikumo hi khanang zāhaida kala rārai sālala, otram, rāraida otram mang ngasarar sālala, seihā kasā einala otram ngathapaiya da, chikum chi chithāda kapimida chi pākhuiya wa. Chieina iwui ningli thāda, ya, meichang, ina, iva morei pheikhavai da phaningsai, ina masārarmada kha, chithārali chang da ili thāda ning haksang ngasakai kha, thālala iva, seihā kasā eina i otram ngathaya dala, aruila sāla masārarmana. Ishinao ngarābing i kazāda thar atamli ya, khanganuimeida leisāser rao mo, chieina, thāda Mother's Day kathā rākha, da i maleikha, iwui naongarābing ngarānao sārali chang da wukhananga kala i kharala, vāhongnao sārali chang da phaninglaga, ina khikha masārar sālala, imang thāda ringda khalei einala, athumwui vangla, thāda ava sāmida khaleina chang dala phaningkhuiya. Da ina phaningkhuilaga da masātheilala, ngazanlala, naongarābingwui vang, Varena mikahaiya thangkhamei lemmet chi eina naongarāli hāngmachinlaga, kala athumli seihā sālagala, katom ki kaji chila iwui otna chang dala phaningkhui ngasaka. Akahāng thāda, khareliva, nana, aya, ringda khalei kakhalatla malei, thāda ngumeina okthuilaga ili mina sheba sāpamlaga okthuida khalei hi, khi kakhalatla chang da khareliva, ningchotlaga pamsā atam, nana hāngshok chi chang, phaningung chi. Ara thāda, ina phaningkhui akhava, avana seihā sāmiwui ningkharum akha akhali zala da, ishāvali poungra da, nali da poungra nana seihā sāmili ningkharum eina zat kashap tarākha leilāka. Kala marakhaliva shimli ramli ungkālala da, ava da ungkākha, ho da nghui kakā chi, chimangdila kahao chi, chimangdi ringphā chi ya. Da ringda khalei hi, okthuida khalei hi, nali purpose Varena leilaga okthui khangasak lākna. Chithāsāda mipung, mi kachungkha khanang kazāda leira, kachiwui purpose leiserlāka chi chida hāngkhangaina. Ara nana khanangda kazāda khaleibing, nawui thāda chotda khaleila kachungkha leira, athumbingli khikha hāngngai tui leila? Ina chotlāk eina kazāda leilakha, kala kazāda tharlakha atamliva, ina ngasotnaobing church vākālala, ina athumli kahaolaga, chāra soka, kala tandak, lui tandak tālala, ina athumli kahaolaga, iwui mik chāra mathengmana, ina chapngai sona. Chieina ishi avāvana ili hānga, khipālikha Varena maphungkharar cross mamimana da na ili suilaga seihāla sāmiya. Laga chieina ina hithāda hāngngaiya, Matthew Bible li hāngkahai thāda, iwui cross hi, iwui kasai hi eina phunglu, iwui kasai hi ngavenglāka da ana kahāng thāda, hithāda ngazanda khaleibing, khipāna, ichāwui cross phungserda khaleibing kachungkhala leida leira, ithum Varewui, Jishuwui cross hi phungda, ithum khangsersa, ali posersa, thangkha mathangkhava ithumlila lumashanmilākra kaji hi hāngngaiya. Ina phaningungli, iwui laali, aruiwui amei inina kapishok chi, pinglu, panglu kaji laa chida khanang kazā haida, na chot haida leida lei atamli da phaningungo. Thāda nali machuklaga kapi laa chida lei, amei ini khanina. Tui chida, marakhali ithumli, iwui seihā sāna ning, thāda teonālaga Varivarali teonāda khuikahai yang. Varivara chaka khak chili, Varivara masāmirarmana vai, Varivara mangahānkāmimei da ning chi matāthuihaila. Varivarali da atam chida, atam chi ana chāmeithui atamli ngahānkāmira kaji chida ina arui phaningkhui chini. Ara, khikha, kakazābingli ngasopamda khalei, kala thāda kakazāli sheba sākhamiranu, athumbingli kathāda treat sāmingasakngai, khanang kazāda khaleibingli, mibingna. Chila tiwa hāngmila. Khanang kazā kahai kaji hiya, vātkahai leihaoda, thāda atam kachida ningla teomei pharunga, chieina ngahākhamibingna mathālāk eina ngahānkhami kala sheba sākhami hina mataimeithui kaji ari akhana da ina khuiya. khanang kazāda leilaga thāda tui shilāk kahai, khālāk kahai akha hāngne chi. Wukhanang haidala kazātla, kazāmeihaora, wukhanangdala chotmeihaora, chieina mathālāk eina ngahānkhami kala mathālāk eina sheba sākhami hina mathāmeithui kaji arina da iya chithāda phaningkhuiya. Haira, ningshi, ara khanaowa sāda Mother's Day hili nana khi hāngchiphun-ngai naongarābingli? Rimeithuida ithumli khamathā ava zimiksho khuirākhami Vare chili ningshiya. Kala hina ngasoda YouTube hili yangda khaleiyabing kala leikashiya naongarābing saikora, nathumna khangazanna avangarā ithumli leishilāk eina phaningkhami, sākhami, kala khayākashi khami saikora ningshilāk haira kho da hāngngaiya. Kala hina ngasoda khangazanna avangarā ithum okathuili ava khipānakha naongarāli maleikashi ava mangavāmara. Kha ithumna leishina haida nao nganaoda laga nganao yonkahai, ithum manganaotheimada nganao yonkahai kayākha leisālala nathumna pheomilu kala nathum saikora Vareli leikashiya kala avali leikashiya mi avāva ngasāsālu kaji hi hāngngaiya. Kala ava makhaleiya naongarābing, nathumla ning mateolu, nathumwui vang avangarā tarākha leiya kala Vare leiya kaji hi phaningda nathum ning mateolāklu kaji hila hāngngaiya. Ningshihaira. Ishāva thāda ina nali interview khuiki zam chitharan nana lam thāda tup mayākhami vangla ringphānai, ningshinai. Ili katong khami sāda hithāda atam chikat khami vang. Chieina nawui mirinda okpaimeiranu, ran rumshanmida, arui kahāng thāda, avāna shimkhurli hāngshonna, khanang nawui kazāda khalei, chotda khalei hi namang phunglaga khanang eina mapamlu, ithum katonga Varivarana semmikahai kho, ithumli phungrumkhavai, ringkaphālila kakhananglila phungrumki kaji kho da avāna hāngkahai thāda, naongarā ithum saikorana khalei vang ringphāya, okpaimeiranu, ithum katonga ringphālāk eina ringvāngrumsa, phungrumsa kaji hāngngai. So, yaruibinglila ringphāra kho, ningshihaira kho, ishāva ningli zanglāk sālala, khikha maphaninga video hi yangmi vang. Ringphā zimiksho Mother's Day sālāksa. Bye bye. Ava leikashi amanna malokhuipa, nawui vang nada chikatmiserhai, awui khalalei hupta. Leikashi china awui sāri thāda ngavai zatcho. Mama, leirarmara ava, nawui kashi matui. Ina phaningshingra nana sāmikahai saikora. Phākhamatai ava kaho.